Oyomo oito omosike Silvanus Osoro. Mbarenge bagoteba ng'a Osoro mbosa. Osoro mbosa. Mbarenge bagoteba ng'a nobwana. Abanto baminto, intwe mwatoete chikura tobakorere emeremo, tari tobe abanene kobaetania. Naki gekogera ekero twaroche Osoro Obeire omomura obwate adolescent otari gotenena, okominyoka-minyoka obwate chinguru chietanetie chia mwanyabanto. Twateba ng'a buna abarai b'omobasi titogotenena torigererie simba ogoitwa torigereretie. More tayari gotenena na simba? Ninwe mwakerete simba chikura? Mogogete buna agoakwa amasasi? Mambia motuma araakwe amasasi imobe? Rero goika totome esigino korwa Uganya amache esenta ya Bobasi mpaka Kenya engima etotegerere. Gesa ose orarute amasasi Simba Arati tarabwatwa, tararangerigwa abe rike nonya ne statement, tarakora kende gionsi. Igo ng'ere are igoro ye richiko. Nabo motagete maika imokie ebunduki abaminyoki nyamache ati mbwatwe? Motagete ose orabwatwe? Korwa igaa ase togokora iga iga nyamache buna tokobakwanera, etogosieka epaara ekorwa bosongo ekogenda Kirigoris, mpaka twaigure ng'a ose ore obwatirwe. Ababasi twachairwe, ababasi etokorokwa ng'a etonga bwana, bono ebagotorama ng'a etonga bana. Abana tore.